Hello bayabrok, lamsogo haino hai norokno ani channel o. Tini bo haino hai farming no twi mo video. Norok nukna ani o jabra farming ni video tei aboni swkang tok farm khaimani video. Tei kwbangma borok ano contact number sano, kaisa contact number gwnang video bo swnamkha, hai phano tini ni o video bo haino hai ani contact number rimani bisingtwi no swnambo. Mo je tak tok norok nugwi tongo, omo wngkha kwtal tokma tokla ang narwkmani. Bui kwbangma sao toksa painani, toktwi painani, phiyaba tokma bangya khoni bagwi aphuru phalmanya wngmani. Tabuk o kaisa tonogo no ang 30 ta tokma narwkkha, tei kaisa tokma kwtal narwkjak tonok tongo, abo bo phunuknai. Omo twina kasui tongkha tei talsa rok hwnkhe twiyano. Mo tokma rok twikha hwnkhe ang toktwi bo phalnai, toksa bo phalnai, tok kotor bo phalnai. Aboni bagwi no bui paina sanwi no number rok sano ani contact number, hwnkhe o video to norok nukna thaching cheng phuru no ani contact number bo rikha. Oro o 30 ta tokma narwkma jaga o tokla maktham tongo. 3 mas laikha mo tok, 4 mas kasukya kho. Mo tokma rok twikha hwnkhe ang toksa bo phalnai, je tok borok desi tok farm khaina muchungnai rok ano oroni paithun, hwnkhe tei information mana bagwi bui contact number rok sano, hwnkhe ano oro to ang rikha. Je paina muchungnai to kwbangma tongo, atwi wngwi ang kulok ribo manglak, atwi wngwi swkang bariya sahori advance booking khaikhe se mannai. Mo tokma rok twinai, agi kwtal je agini lai thangnai video rogo je nukmani abo to tongo no, aboni logi logi tabuk omo kwtal narwkmani. Omo te mas kaisa rok hwnkhe no twinai. Hwnkhe abono bade eko naidi tei kaisa oro bo narwkjak, mo khe tei kisa torkha, mo bo kwtal no. Oro hwnkhe 17 ta tokma tongo, tokla mangnwi, maktham tongmani masa tamo wngkha saimanliya, himya wngwi thwi thangkha. Oroni bisingo hwnkhe makbrwi twikha, tokma makbrwi twikha. O tonogo hwnkhe mo bo kwtal narwkmani no. Oro i de kichigo norok nukna kwkhrang, obo ang thangnai video o je jabra farming khaima phunukmani abono chathun hinwi ri tonio, borok kaham khe chao abono. Oro twina bagwi tongma masa hapjak, kirijagwi ongkhor thangkha. No tokla rok aswk phito phiring laiya kho, aswk khapi laisugo bo hinmaya, haiphano cherai phangsini ton tonimani wngwi tok borok phano aswk tala laiya borok. Swkak khipkai se ulo nasilai maya wng thango borok. Haikhe paisuri video naimani bagwi hambai, je uansukmani comment khaidi, subscribe khaidi, share khaidi, like khaidi, belai belai khe hambai.